Kari haiba, isu Julie phone tori haiba. No fit tause. Phone adu paikali, aduga Julie haidana kaugi hek tobaga phone adu tatkirami. Janu na call adu tawi, Julie. Jano, network sisu karanungai taba male. Adugi call adu tatkibane. Ado nang hosi karai dalege. Aise nanga wariyam tasanage haidana khalingi. Janu, kari wano hekta mahayo. Amu nangi hongnabi koitokta nalaibado amu tori. Aise nangi abuki manakta lairi. Ado nang abuki manakta laknaba toro Julie. Abukse nang busonduna nang tiki kape. Julie, wahi adu haiki tokbaga wa adu ngang bangamje. Aduga asum na hairi. Jano, ay kem tori. Abuki manakta nung malakini. Ado, ay abukto nang napasana leminaramu ko. Ngasigidi kola si thamnage ko. Janu, hoy, nang supasana layo ko. Isu Julie bu, kari harakli bano. Iba, Julie do soidana abuki nakta laikani haraiba. Ha, kari haiba, asing bay na niya, nang nahari do bo. Mani bo, asing bay ni. Adudi, iboksu, ngasigidi hanap patawragi, hayang amuk lakagi. Asomda na kari, lekagi mau na kara, laymagi yung dalaklami. Mau amana, asom na harai. Ho ije, na janu pa sanahal si, nubi tisana batawrisidana. Masa hairi, matik jaba miya masuoire. Maranda hairi, kaida waladana. Watli bahay babu, nubi dumatangayri. Layma. Ije, nang dihengang torak pasima. Wai asi haina duna makoy puna wawanok na rami. Matang adudani sanahal su tabag jatlagi haidana torai. Sanahal. Ima, ay su tabag jatlagi. Ngasi di karatang nakani, office ki meeting amasule. Hayram laga prap tunamag jatkri. Geres dagi gari adu tawdu tuna jatkri. Julina, chalon duna lekagi mahuna sing aduda putok tuna pirari. Saki, ije, nubi masasi di kanano, nahangay wude. Layma, yung gitabag tong na ba minida. Pari ije, adu di ako'y somong tokragi. Hayram lega lekagi mahuna sing adu, layma hoydegi, tok na kirami. Layma, hay, tari bra, nang na agi maese, lekami ang mangda. Chẳng hát tori bane ikai khang de bisidi ngami da ko bi ma nang ngam basi lakba su thori I aduga Julina sumna hari I je hai ga dra itoi ma hai ga dra akoi ta mo hai re leina ka dum no khari adu ore ka di nang na yu batari dana Juli momit adu nganglaina na lakba de yingla I aduga asumna hari Adu yam sakataba. Wahe adusu nang mukna. Haidana kazaya duda kupang na thari. Nang mukna. Haidana Julie ki makut adu paiduna jingi tawbaga Julie magi roomda Jamsin kirami. Lakbana nang mukna. Aigi kazayda kupang na tharaba. Khangni. Lapa kanana haibado mayik seng kangalagi. Hayram laga Julie ki room adomda jangkri. Famung da layriba fi mayam adu tuptuna sili Julie. Magi rungi thong adu. Thong non kibagi makol ama taraklami. Ontok tuna yinglubada lakpa changlak tuna layrami. Lakpa, karino nang na changlaido? Haidana laytok tuna chengi tawbaga mamang adu da tatsili. Adubu chen badi ngamche. Aduga nakanda layriba laygi gamla aduna lakpagi mako aduda thong badengi. Laymaida wantaduna takre. Adudagi lolamli batong adu hangtokduna tokre mapantam na chintokre. Nene, ay pumtakan biyo. Hay magi matagum Julie. Lay magi Mayanglambam loto na laysay. Lakpa mako adu ina pung tay duna laymaida taduna layramba adu lay masuurade. Layma, jansan lagtuna. Isa kayo rabage. Ina pung loy tori basi. Julie.
Kamay tawrino minobo. Imungo chokbana khangadi sala sarni haywani. Julie marale rabi amagum wadi ngangda mako adu makhada luktaduna lay. Adubu karigumba khara thokre haibasu leimana khangle. Wadi makhatada asokpa adu doctor da punaba haidana tawrami. Asomdana kari sanahal office thabak adu yamsalakpana makhut fawba thanokpa sangdre. Ngahaki matungdani sanahalgi call aduda ring laklami. Onthokduna kanano haidana yingli mama leima oirami. Kari amuk tawraba chanu haidana khalli. Sanahal hello ima kadorage. Ibungo chokba nanong pado makok to sokpadagi hospital da hauji pukhalai. Yaragadi nangomukta hospital romda lakera. Haidana hangli. Hoi ima adudi ay hauji molage. Haidana call adu thamkre. Noi kana kadale. Ivohol. Sir, kari tapikadaba. Sir singasi office ki chegase. Rushinabadi honabani adu bungamdri. Yumdagi emergency call malake. Chatabayadre. Adugi jalani. Aduna nang manager da fazana hairoko. Ibohol. Fagani sir haijagi. Asum tong namang office tagi thoraklami. Aduga gari adu mamay lay thokduna hospital tam nalaklami. Ngahaki matungdadi hospital adu yorami. Ticket counter adu dani sanahal. Excuse me, kari gumam tangjagi. Sir, kari tapikadaba. Ngasi hospital sida patient ama anawa pukatkibani. Mamingna lakpa kobani. Yarakadi magi room number do amta habigara. Sir, ngahing sakigi. Haidana hairi. Sir, room number 23 da. Haidana hairi. Floor aduda kakhalami room number 23 thaba adu thiri. Haujikti ure manang pana beta leiba adu prapap jangsil laktuna hanglari. Sanahal ima kumai torino. Hangni bawahi adu pakumpidi. Songning mo miyeng amaga loinana Julie de yingba adu. Sanahal masamaksu jingnarap tawi. Karigumba amadi toklam lagani haibagi matagum mahaki wakalda kali. Leima yum masidane thoi da bathogdo mayam amu thorokadori. Mapu natana mapu saba misu yam leikre. Lakpasu gyan laklami. Tamo kayam kuirage lakpa. Tamo su yorokpada ngarida. Fare tamo ne mapandagi nangi chanaba khara layuki fajana patharamu. Hairam naga Julie budu na thokre. Julie tamo haidana makholadu tapna di kawi kibagi mo nga mas tawi. Sanaha kaidorage Julie nang haning bawado tamo da tumayo. Tamo ay ibuki manata chetkrage. Sanahal wahay adu tabada haujiki uri. Julie gi free machet ama segay badu. Aduga mahaki kutangda karigumba amana khotki wagi mami ama tabadu. Julie tamo kaidorage ati amuni yung pirido. Julie tamo da walot pasi kaya hinade. Aduga nangi kutangda tariba mami adu karino. Tamo da waloki khangano kaya favoiroi. Julie wari bomba tamlabada sanahal yam saruklami. Adusu igi pukminaba inaw pamana. Mapanda thokani haidana thokiba mahangna prap lakpana leiriba room aduda changlei aduga mamada haireklami. Ima ay yumda lamlagi. Haidana yam sangna thokiba aduda leima kari yamu tawraba chano. Ngahaktangi matungdani hospital adudani doctor around laklami. Patient sigi makoki sarukta kitang sokpo oibana treatment tawba matamda kitang kuiragani. Adubu hasik oinadi mahaki masada problem laitaba natra. Leima kayim tawdre hanadagidi khara phare doctor. Aina piriba hida ase nungtigi chang naina chabiyo. Aduga athum tapna tapna pharkanida. Hairam laga thokre lainasu hospital aduda laklami. Ima lakpase kamay dawrino. Leima ijala idana phamula osida. Imane nangawari ama sagadawba leiko. Aisu tamona haibadagi mafam asida adum labani.
Hekta hayo ima, kay wano. Nakoisu, nasa, natik na pa, tsara ba ngagtani. Ibungo chawbaga, noy bani po, kay hainadra ba haywani. Khangde na ima. Tamo se, muunga may taw-tawi. Adugi wafamdo, ay nahanglaso, wa hekta doki. Ay sukari haigada mo khangdri. Tamo gi moong se. Adubu, mahaki wakala dudi khangbana, mamonta magtinoi, ikarap sa tawi, layma. Mahadi yada bay hapote, ima tawgi. Layna, wadugi maraktan na hari. Ima, lakpang ipibamse. Kiri hari ki doktor na, kaya tina sopano. Karadi pare, hanandagi. Makokta, akan ba posak amana, yasin ki banita. Adudi ima, aisu tamugi manakta ngayak chapirugi. Haidana, mahagi beg adudagi paisa lautokduna piri. Ima, sinane, lakpigi layang bada awat apamena boyo. Haram laga haugalai. Layma, yarani danangbo. Ima, laksalo. Haram laga thokre. Kaya hada mga tigraba nga ngayungun. Sinaga, ay ki umog oijaradi. Kaya hada lebok paradaba. Yung madudani, sumanga do ginakanda, hauriba lay mayam ado, makong kang lihadana, Julie, ising chayi. Naitom tana hauribi, laybak lay adugi managta, changlai, aduga sumna, tapna maksonjay. Hada itale balay, sara bakalingi nung samaragta, akangkan biya magaloy na sali bilay rangido, nahagti. Ay gipun sina, naitom tabagum, nang sunaitom tabra. Mapuglangon ko dingda, nang daw na, tangnaw ni jinglay na, hingboy sa keko, mapungupog ko dingda. Asi haram laga, ising ado amuk chayri. Miko bado dani, Julie na tong iba, sandal ado, tatkirami. As, sandal sisu, matang matamchada na tatkiramo. Ako'y ba ado da, taragong balay brahay da na yingli. Sidagi sina, hekto fot lagi. Hayda na foli. Corridor aduda lipto na sanahal. Julina, karino ma, famthado na tauba ado. Magisibo, kadori jana, amta kumtaragi yung birugi. Hayda na kumtarai, floor aduda. Sanahal. Julie, kadori. Nangbo lay singsay ni hakibaday ne. Tama, lay singsay ran bane. Sandal si tatokre, adugi tarana fotlam bane. Ikarap sa tawi. As, ay sune, tahan chada ba haido hek oikri. Kari dorge, murmum sola lerde. Sandal tatpado ama lerga yabado bo. Tamo ama lebirage. Hojiki dine, asida ama lerisi wina tonglo. Yar, nida tamo. Ikai dana ga dauri mali ne. Ikai gano, kem kan gano. Ngasi dine, lay sing chayri silus lamo. Tamo hoiki hingola malay. Aduda koirusi. Adugane, nangi na finarano ba karas lyrics. Asi haram naga sanahal room aduda jangkri. Ngahakim matungdani, kit aduda horo naman kong lagpagum, torai. Julie, mamay adu fat on torai. Gari amasu, sumang aduda tam na tauslai. Kanano hada na mamit adu yingli. Layna oirami. Wangang di Julie, lip na lay. Layna. Nang di hausi paba mapamasi lay bore. Yaham ngami na bima nang nangambase. Aduga nang na ay kita mo da kalibo akala dusu atubada tado. Natrapadi afaboy. Hoy ado haram laga jangsin getawi. Mata maduda Juliana asam na hai. Mi kuding mag apama nung sibay sa doy nilay. Aduga mana nang nananggi tamogi wakal tado hari dubo ay nakaramba matamda nung sinakiba ko'y nakibalege. Anong kang bibra? Hay na hayram laga Julie tam na haydog na room tam na jangre. Layna laway na pi nang gumbi na adumain hay bayabra. Kang ni nang gumbi amana ingon adumain hay bayabra. Hayda na singre. Aduga mapalgi famfam aduda famdu na pisum ani adu suksin na dun nalay. Fam ni ngay marak aduda sanahal lo simbolo redo na tori. Sanahal.
Lena, nang lairo. Aduga bisomani suksinari tuna kariyo mu tawrage. Kanana nasak thiyo mu haibirage. Tamo, maidane, ngi harakano. Ngasine, tamoda loina dainarakani. Noida leiba lawai nupi asina. Aigi tintakta kumba yabra haibanida. Aduga fironana losilaga thoraiduna karai chatoiba. Ngasidi tamoga wa chapchabi amanga neke haidala akibani. Sanahan, hairubo wahai adugi pakon pidi. Karibano, nang na haigidoise. Haigadaba wadudi hektama hayo, koi thoktana legano. Aingoda matamari madama hangano. Aina charingba mafam, aina chatpa. Hangpam stokde. Nuba aise, karchakan batabani. Sida adu ada thibagi maram karino. Aigi nuksibase, nangna khangbidrisi kaigino. Aduga aina hangba wahangi pakumsu, fasana bibidrisi kaigino. Oh, ngasidi khange, tamona khaliba wakasi karino haiba. Nang haigadaba loiraba, nangna aigi famda pamnisi kaino. Thong adugi marumda Leinaga sanahalga ngangneriba saneriba wari mayap adu tulina tarami. Leina, ai tamobu thamu isengna nuksibagedama. Aina tamogidamak leplibani, hinglibani. Sanahal, aidi nangbu nuksidi, pamdi, nangumbi, mahupu bilina mabu, aina mapukshimagi ngaksu ngakpiroi, nuksibasu ngamloi. Aduga amana, mafam asida amukana kungol taraki kangono. Haidana lakdana inkirami. Matam aduda Julie thoraklami asumna hairakirami. Tamo, aina yum asida lairabadi iche Leinaga tamoga gi punsida ahet pahaibado oirani. Aduna ai yum asida thadoptuna chitkragi. Julie, ai nangbu tasena nusi. Nang tamobu thadoptuna chakki khangano. Leinaги mangmagtada sanahalna Juligi makot adu paiduna pungkirami. Aduga gari mamangi thong adu hangtoktuna kahallami. Aduga thogdoktuna chatkre. Thamoi kanbi len mahubu bi amagum Julida singnaduna laikre. Matamdu fo ngaikini. Nang nangambra, ai nangambra, hingnaba taraidana.